Игече чаракым ышта, но паша садак кая. Марий Элыште шошо ага тургым. Йӱштӧ игечылан кӧра тений республикыште пашам варарак тӱҥалме. Но чылажымат шотышко налын, 30 май марте озанлык-влак шошо агам мучашлышаш улыт. Тидлан кажне кечын 6000 гектар деч шагал огыл ӱдыман. Кызыт игечылан кӧра 2000 гектарат пеле дене гына ӱдат. Ял озанлык министерствын данныйже почеш тений республикыште ӱдымӧ кумдык 300 000 наре гектарышке шуэш. Медведево, Мари Турек, У Торъял, Шернур, Кужэҥер районлаште икмыняр озанлыкын ӱдымӧ кумдыкышт ешаралтеш. Но тӱҥ шотышто республикыште ӱдымӧ кумдык шагалемеш, посна тидыже Медведево, Шернур да Советский районышто палдырна. Май кыдаллан кундемыштына икияшым 31 000 гектарыште ӱдымӧ. Тидыже план дечын 32%. Шке озанлыкым кучышо-влакым тӱткӧ лияш йодыт. Марий Элысе ветеринарий комитетын палдарымыж почеш кундемыштына сурт кайык коклаште чыве грипп чер шарлыме лӱдыкшӧ уло. Тидлан пошкудо Татарстан кундемысе ик озанлыкыште шарлыше инфекций амалым ыштен. Тушто 500 наре чыве колен. Марий Элыште чыве грипп дене колышо кайыкым Суслонгер посёлко воктене верештме. Тушто карантиным увертарыме. Моло районлаште кызытеш тиде черым палемдыме огыл. Туге гынат 21 кече жапыште республикысе озанлыклаште тергымаш-влак эрташ тӱҥалыт. Тиде чер H5 типыш пура. Айдеме куштылго формо дене черланен кертеш. Туге гынат ветеринар-влак профилактикым эртараш йодыт. Сурт кайыкым ир кайык улмо верлаш да вӱд воктеке колташ огыл. Нуным петырыме пӧлемыште ашнаш але кудывечыш гына лукташ лиеш. Кажне кечын тазалыкыштым эскерыман. Чывын кекерекше але йолжо какарген, пуалын гын, тудо шӱлен кертдыме лийын, пунжо оварген гын, тыманмеш районысе ветеринар станцийыш але ветеринар участкыш увертарыман. Илыше чывым налме годым ужалыше дечын ветеринарный документым йодман. Тургыжландарыше йодыш дене Марий Эл республикысе ветеринарий комитетыш йыҥгырташ лиеш. Мут толмашеш, Юл кундемым иктешлен ончалаш гын, Марий Элыште эн шуко чывым ашнат. Марий Элыште нерест операций кая. Тиде жапыште полиций пашаеҥ-влак колым мӧртньым кышкымыж годым закондымын кучымышо-влакым кучат. Тыге операций кайыме жапыште Звенигово ден Волжск районлаште случай-влакым палемдыме. Звенигово ола воктене Юл эҥер серыште ты районышто илыше кок пӧръеҥым кученыт. Нунын вапшыштым да кучымо колыштым поген налыныт. Закондымын колым кучымо дене колызо-влак 3000 утла теҥгелан эҥгекым ыштеныт. А Волжск районышто Элнет эҥер серыште Ульяновскыште илыше пӧръеҥ вапш дене колым кучен. Браконьерын резинке пушыжым, вапшыжым да кучымо тӱжем утла колжым поген налме. Эҥгекым 550 теҥгелан шотлымо. Нине факт-влак шотышто уголовный делам тарватыме. Нерест операций 15 июнь марте шуйна. Тудын марте вӱд объектлаште рейд-влак эртат. Тиде жапыште колым эҥер сер гыч ик лаплан поплавокан эҥыр дене гына кучаш лиеш. Колым кучымо правилым пудыртышо-влакым 200 гыч 500 теҥге марте штраф вуча. Кучымо колым да кол ӱзгарым поген налыт. Закондымын колым кучышо-влаклан 300 теҥге марте штрафым пуэн але эрык деч посна коден кертыт. Чывигым шыжым шотлат гын, янлыкым тӱҥ шотышто телым. Тений 2 январь гыч 35 февраль марте республикыштына янлыкын телымсе переписьше эртен. Тиде жапым кызыт Российысе пӱртӱс министерство палемда. 230 утла еҥ, а тиде кугыжаныш инспектор, сонарзе, сонар озанлык пашаеҥ да активист-влак 932 маршрутым пыштеныт. Кажне еҥлан кокла шот дене 30 километрым каяш логалын. Ушештарыман, ик маршрутым кок гана эртыман. Икымше кечын тошто кышам ӱштман, а кокымшо кечын у кышам шотлыман. Телымсе учет игече дечын шога. Тений ончалаш гын, 10 кече гыч 34 йӧнан игече шоген. Поснак январь тылзыште. Йӱштырак ыле, но тудо кече еда вашталтын огыл. Эре ик семын йӱштӧ шогыш. А теве чот йӱштӧ годым але левештмеке, поранан годым янлык-влак шуэн коштыт. Февральыште гын лум кӱжгыт 30 сантиметр марте шуын ыле. Лум кӱжгыт дечын эше янлыкын активностьшо шога. Кунам кӱрт пеҥгыде, янлык кыша шуко, а пушкыдо але келге луман годым янлык-влаклан кошташ нелырак. Нуно кок пачаш шуэнрак коштыт. Ече да карта деч посна у технологият полша. Шотлышо-влак пеленышт навигаторым налыт, а данныйым погаш видеорегистратор-влак полшат. Нуным тӱҥ шотышто пукшымо вол кормушко воктене вераҥдат. Тыгак ме шолдыра янлыкымат шотлена, тиде ир сӧсна ден пятнистый манме пӱчӧ. Нуным телым шотлымо паша чынжак огыл. Правил почеш телымсе маршрут пукшымо площадке дечын километр тораште кайышаш, вӱд воктене эртышаш огыл, а телым нине янлык-влак кормушко дечын 700-600 метр деч тораш огыт кай. Сандене телымсе учётыш шагалынже логалыт. Тиде амаллан кӧра ме нуным эше ик гана кормушко воктене шотлена. Сонарлаш лимитым кугемдыме дене ир сӧснан чотшо шагалемын. Тений лимит 1000 вуй улмаш. Тиде эше сӧсна-влак коклаште африкан чума чер шарлыме дене кылдалтын. Тиде чер пошкудо Татарстан, Чувашийыште, Нижегородский областьыште вашлиялтеш. А теве пятнистый манме пӱчым мемнан кундемыш 15 ий ончыч кондымо. Шке жапыштыже нуным эн шуко Звенигово районышто шотлымо улмаш. Чотышт 300 вуй марте шуын. 2006 ийысе пожар годым шикшлан кӧра шукын Чувашийыш вончен каеныт. Пӱчӧ-влак ӱмаште гына шукемаш тӱҥалыныт. А теве кӱдырлан мӧҥгешла эртыше пожар шукемашыже полша. Йӱлышӧ кумдыкышто шордо-влакат шарлат. Пожар эртыме верыште самырык пушеҥге ден вондерла кушкыт. Чыла тӱрлӧ вӱд вашлиялтеш. Нуно эше шуйнен шуктен огытыл. Янлык-влакын нер йымалныштак улыт, а пушеҥге вуй эн тамле. Чыла шотыштат сай кочкышым кочкын, шордо-влак таза тукымым шочыктат. 7 ий ончыч эртыше кугу тулазап эше ошмераҥлан шукемаш йӧным ыштен. Тидлан кӧра шурмаҥше шарлаш тӱҥалын. Моло вӱд-влакым ончалаш гын, нуно ӱмашсынарак кодыныт. Переписьын данныйжым шотыш налын, республика кӧргыштак мыняр сонарлаш лийме лимитым темлат. Тиде данныйым Москвасе экологий экспертизе дене келыштарыман. Вара гына янлыкым сонарлыме шотышто Марий Эл республика вуйлатышын указше лектеш. А чодыра пашаеҥ-влакын шотлымо пашашт идалык мучко шуйна. Кызыт модмо жапыште кӱдыр ден сузым шотлат. Тыгак чоҥештен толшо кайыкым, вара нунын игыштым, вӱдыштӧ илыше янлык-влакым шотыш налыт. Тыге лум вочмешке моло тӱшка-влакымат шотлен луктыт. Марий Элыште кӧргӧ туризм вияҥеш. Морко районысо Тоштер куд турист маршрутым ямдылен. Турист-влаклан тӱҥ шотышто айдемын кӧргӧ илыш дене кылдалше верла темлалтеш. Теве мутлан ик маршрут Сылнымут кундемла маналтеш. 5-6 шагат жапыште турист-влаклан ныл тоштер дене палыме лияш темлалтеш. Тиде Сергей Чавайн лӱмеш литературно-этнографический, Миколай Казаков лӱмеш литературно-краеведческий тоштер, Николай Мухин лӱмеш тоштер пӧрт, Михаил Янтимир лӱмеш литературно-этнографический тоштер-влак. Кӧ Морко кундемыште кеч ик гана лийын гын, ты мландын моткоч мотор улмыжым палемден. Талант памашан вершӧр туристым кеч-кунамат вашлияш ямде. Йошкар-Олаште кеҥеж тургымышто ужалыше объект-влак пашам ышташ тӱҥалыныт. Аукционышто сеҥыше-влак дене ола администрацийыште стационарный огыл ужалыше объектым вераҥдыме шотышто договорым ыштат. Кызытеш 4 300 наре теҥгелан 193 ойпидышым ыштыме. Закон почеш нине объект-влак посна схема почеш верланат. Тиде мороженыйым, йӱштӧ напиткым, квасым, бахча саскам, свежа емыж ден пакча саскам ужалыше объект да кеҥеж кафе-влак. Каласыман, мороженыйым октябрь марте, квасым сентябрь, а бахча саскам ноябрь марте ужалаш тӱҥалыт. Театр — тиде мыйын илышем. Тудо мыланем чон куаным конда. Лач тыге манеш Шкетан театрын артистше Светлана Строганова. Театрыште тудо ынде 15 ий пашам ышта. Шкетанын пьесыж почеш шындыме «Ачыжат-авижат» спектакльыште Маюкын рольжо икымше лийын. Тӱрлӧ планан образ, тӱрлӧ роль, чылажат чон гоч лектеш. Шукерте огыл «Тулар ден тулач» спектакльыште чоҥымо пӧръеҥын образше йӧршынат у лийын. Туштат уста артистке шкенжым терген. Лач Салика ден Юмын ӱдырын образше-влак калыкын чонжым савыреныт. Салика рольым лу ий утла сценыште модын. Лач тиде рольым чоҥымылан Йыван Кырлай лӱмеш премий дене палемденыт. Салика тиде мыйын вучымо роль лийын. Мый тиде рольым тунемаш кайымем годымак шоненам ыле, тиде вот театрыш пӧртылам гын пашашке, тиде рольым мыланем ӱшанен пуат гын, тиде кугу пиал лиеш манын шоненам. Чын тиде пиал лийын мыланем. Мый тиде Салика образым кок постановкыштат модынам, иктыжым шынден Василий Александрович Пектеев, вара кокымшо постановка лийын тиде Василий Домрачев, тудак эше кином Салика негызеш возен. Садлан тиде вот тыгай кугу мыйын паша, мыйын шонымаште. Светлана Строганова Утыр район Кугу Шуйбеляк ялыште шочын кушкын. 1994 ийыште Щепкин лӱмеш кӱшыл театр училищым тунем пытарен. 1993 ий гыч Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театрыште пашам ышташ тӱҥалеш. 2003 ийыште Марий Эл Республикын суло артистше лӱмым сулен налеш. 2007 ийыште Шкетан лӱмеш кугыжаныш премийын лауреатше лиеш. Ты как себя ведешь, сопля? Тебя кормят, моют, греют, а ты, значит, буянить решил? Иди на фронт! Там и показывай свою смелость! Как вы, Роман Денисович? Светланам тыгак киноактриса семынат палена. 2005 ийыште «Перегон» фильмыште, «Салика» телеспектакльыште роль-влакым устан чоҥен. Кажне артист, поснак марий артист, шке шотан мурызо. Светлана Строгановат тыгак. Артист койышо тудлан муро аланыштат сайын полша. Кажне спектакль але у муро — тиде артистын сеҥымашыже. Вет могай пашалан ынже пиж, чылажымат кыртмен лийжак манын ышта. Мом мурет — шонаш, мурын шонымашым аралаш. Тыгай принцип дене Светлана Строганова кажне гана сценышке лектеш. Тудым ойыртемалтше мурызат манаш лиеш. Кажне мурыжым калыклан намиен шукташ тырша. Кажне гана сценыш лекме годым у образым чоҥа. Коеш, Светлана шкеже гына огыл, тудын чонжат мура. 32 майыште Светлана Строганован шочмо кечыже. Лач тиде кечын Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театрыште Светлана Строганова концертым ышта. Тудын мутшо почеш ты концерт — тиде шке шотан иктешлымаш, кӱын шумо пагыт. Книга шӧрлыкыштӧ у книга. Марий кугыжаныш университетын профессорышт, историй науко доктор да кумдан палыме шанчыеҥ-влак Ксенофонт Сануков ден Ананий Иванов у савыктыш дене палдареныт. Эртыше кечылаште Евсеев лӱмеш тоштерыште книга-влакын презентацийышт лийын. Нуно калык ончыко кум книгам луктыныт. Иктыже — марий калыкын историйже, кыдалаш да кугурак класслаште тунемше-влаклан туныктымо пособий. Кокымшо книга — 15-ше курым кыдалсе савыктышыште марий калыкын тӱвыраже да историйже. А кумшо книга 15-ше курым тӱҥалтышсе савыктышлаште курык марий-влакын традиционный ешышт маналтеш. Тыште Ананий Иванов демографий процесс, марий еш-влакын ясакым тӱлымӧ специфика да структурыштым серен. Ти книгавлӓ, конечно, шуко сирӹмӹ, материалым погымы. Пӹтӓриш книгӓжӹ тӹдӹ история марийского народа маналтеш. Ти книга анцынжын держем декшӱдӹ марла. Вараже рушла. Сирена Ксенофонт Никонорович Сануковтын пиш первишӹ ӹлӹмӓш гӹцӹн тагачы кечӹ якте манаш лиэш. Мӹлӓнем материалыш тидӹ 16-шӹ, 16-шӹ, 14-шӹ курымвлӓ. Вес книгӓвлӓжӹ тидӹ шӹмлӹм пӓшӓвлӓ. Тӹштӓкен анжыктен пуйы махань халык, махань культурыжы, мам труент, махань природа тиштӓкен. Кымалтыш махане, особенно первишӹ алык мары лошты. Кымшы книгӓжӹ тидӹ пӓшӓм тӹнгӓлмӹ иктӓ 31. 31 материалым онам ыльы Москвашты, архив древних актов маналтеш. 35-шӹ фондышты тӹштӓкен материалвлӓ переписной книга, тидӹ массовый источник маналтеш. Тӹштӓкен каждый суртышты кӱвлӓ лиэт, мардон вӓтӹ, ӓтяжӹ, ӓвӓжӹ, тетявлӓ, маняр иӓш иготшы, махань ясакым тӱлент. И пӹтӓриш гӓнӓ ти источникӹштӹ анжыктен пумы и руш, и ӹдӹрӓмӓш, и пӱэргӹ лӹмвлӓ. Тираж шотышто ойлаш гын, икымше книга туныктымо пособий тӱжем экземпляр, кокымшо ден кумшо книгам 500 экземплярым печатлыме. Йылмызе, историк, этнограф ден шанчызе-влак Ксенофонт Сануков ден Ананий Ивановын книгаштын кӱлешлыкшым кӱкшын аклат. Тыгак нунын пашашт тӱрлӧ туныктымо тӧнӧжлаште шинчымашым налше йоча, студент да аспирант-влаклан пайдале.